La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Sumaqmi yupaychay Tantachita. Alabasun gozowan. Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Payqa kaypim kachkan mañakuy hinalla. Sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria, sutillanman gloria. Aleluya, sutinman kachun. Gloria a Dios. Aleluya. Ñuqanchikwan ñañanchik Miriam. Amén, gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna. Ancha sumaqmi Dios taytanchik wasinman pusaramuwanchik. Yupaychananchikpaq, alabananchikpaq. Ñuqapas manam nunca yachakurqanichu kay wasinman chayaykamunayta, ni kaypi sayaykunayta, ni yupaychayta, porque mundopim kachkarani perdikustin. Halaychanchik ñuqanchik imaynaya Dios taytanchik tariramuwarqanchikpas. Kunan ya kay sumaq takikunawan Dios taytanchikta yupaychasunchik. Gloria a Dios, aleluya. Kay número 62 ta kichaykuychik himnoykichikta turiykuna ñañaykuna. Jesús nillay, Jesús nillay, munasqaykipaq kawsachikuway, akllakusqaykim kayani, llampu sunquyuq kayta munani, munasqaykipaq kawsachikuway, Señor nillay, Bibliata kichaykuychik 134. Gloria a Dios, aleluya. Tukuy sunquwan yupaychasun Taytanchikta. Chuyay, chuyay Dios nillay, sapallaykim kapullawanki. Sumaq, sumaq Taytallay, tukuy rikchaq pacha unanchaq. Gracias qamman kachun Señorllay, chiqap kuyakuyllaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Tukuy atiq Taytallay, qamllapunim kapullawanki. Kay pachapi cuidaqllay, supaymanta libraykuwanki. Gracias, aleluya. Yupaychasunchik tukuy sunquwan Taytanchikta. Huk punchawmi tariramuwarqanchik chinkasqata, hinaspanchik apasamuranchik wasinman. Pusallawasqaykimanta. Allpamanta ruraqllay, churikitam kachamurqanki. Kuyakuqni Señorllay, musuqtaña rurawananpaq. Gracias qamman kachun Señorllay, chiqap kuyakuyllaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Ancha sumaq Dios nillay, kuyakuyta huntaykullaway. Salvakuqni Jesusllay, sapa punchaw yanapallaway. Gracias qamman kachun Señorllay, chiqap kuyakuyllaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Allpamanta ruraqllay, churikitam kachamurqanki. Kuyakuqni Señorllay, musuqtaña rurawananpaq. Gracias qamman kachun Señorllay, chiqap kuyakuyllaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Ancha sumaq Dios nillay, kuyakuyta huntaykullaway. Salvakuqni Jesusllay, sapa punchaw yanapallaway. Gracias qamman kachun Señorllay, chiqap kuyakuyllaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Gracias, gloria a Dios, aleluya. Gracias, Taytay. Gracias, Dios nillay. Pusamusqaykimanta, apamusqaykimanta, wasikiman. Kaypiñacha alabasayki, yupaychasayki, qamllaman tukuy sunqumanta. Aleluya, bendito seas. Chaynakamalla ñuqawanqa turiykuna, ñañaykuna, Dios taytanchik saminchasunkichik. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Tayta Dios, Taytanchikta yupaycha. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Haykam testimoniota uyariyta munankichik. Amén. Ñuqanchikwan hermano Percy testimonionta apaykamuwasun. Pampachaykuwankichik qichwata mana sumaq allinta pronunciayta atinichu. Pero kayqaya taytanchik yanapawachkan. Amén. Gloria a Dios. Dios tayta saminchasunkichik wawqikuna panikuna. Dios tayta saminchasunkichik huktawan. Amén. Gloria a Dios. Kanan willakaykamusaq testimonioyta. Dios tayta yanapawachun. Gloria al Señor. Primero voy a pedir la dirección de Dios. Señor, gracias, Señor, por esta bendición, Señor. Ayúdame, Señor. Yanapaway qam taytay. Aleluya, gloria al nombre de Cristo, aleluya. Ñuqallamantaqa taytay pantaruymanmi, Señor. Qamya taytay rimariy, Señor, kay testimoniota qampaq, Señor, edificación kananpaq, Señor. Aleluya. Qamya yanapaykuway, taytay. Gloria a Cristo, aleluya. Gloria a Dios, amén. Bueno, hermano, ñuqa kani wak Huancavilcamanta, huk lugar Paucará, chay lugarmanta. Gloria a Dios, aleluya. Uñallaraq kaspaymi ñuqa yaykurqani huk escuelaman. Y chay escuelapim compañeraykuna, compañerochaykuna llumpayta maqawaqku, hinaptinmi mana yaykuqchu kani. Hinaptinmi mana yaykuspa repitiq karani. Hinaptinmi chaymantam papayni mamayni cuentata qukuruspan tardiña qukurqa iskay watamantachu, no sé imayna qukurqa cuentata, hinaspa chaymanta hurquwarqa huk escuelaman. Y chaymantam qallarani estudiayta, estudiayta qallarani, hinaspaymi karqanina primer año, segundo año, tercer año, y gloria al nombre de Cristo, aleluya. Y kayta chaymi karqa chay tercer añoman yaykuruspaymi, gloria al nombre de Cristo, aleluya, wak Huancavelica y Ayacucho chaypim ruwanku kan bailarines ninku chayta. Chaymi llumpayta ñuqata gustawaq. Y chaytam practicaq karani chay saltos mortales nisqan, saltos mortales ninku chayta kaypi. Chayta hatunyaspay chay danzante de tijera chaypi tusunaypaq, chaytam gustawaq ñuqata. Chaymi practicaq kani tercer año, cuarto año, quinto año, hasta tercer año de secundaria. Manam yacharanichu huk punchaw kaypi kayman wasinman Dios Tayta pusamuwananta. Aunque quizás papayni mamayni kara cristianos, pero adolescenteman chayaruspaqa runaqa adolescenciaman chayaruspaqa runaqa gloria al nombre de Cristo, aleluya, munasqanman hinam jovenqa purikuyta munan. Munasqanman hinam runaqa purinqa. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Y chayaruni colegioman, colegioman chayaruni, gloria al nombre de Cristo, puriyta qallaykuni en peleas callejeras, peleandero. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Y mamayniy mana aceptaqchu chayta. Chay ñuqapa decisionniyta hinaptin kayman pasakamuni, gloria al nombre de Cristo, tercer añochallamanta pasakamuni ñuqa. Gloria al nombre que imaynapas ñuqaqa cumplisaqmi nispay. Tengo que cumplir mis metas nispa chaynata niq karani. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Y kayman chayaramuni hinaptin hermanoyta, hermanoyniwan estudiankichu mana, manam ñuqaqa estudiasaqnachu nispay nini. Tercer añollamanta. Hinaptin mamaynita qayan manas warmaykiqa estudianqachu nispa. Mamayni celularninta nimun imaynataq warmaqa mana estudianqachu, paychu mandakun, maqa kacharispa churay chayta estudiaman o kayman mandamuy nispa. Gloria a Dios, aleluya. Hinatin churaruwan estudia, esto kayllapi tukurani estudioyta y gloria al nombre de Cristo estudioyta tukuruspaymi ñuqa wischukurani tumayman, pero manam unaychu chaypi karani, sinoqa huk wata, huk watallam chaypi karani. Huk watachallam chayna perdicionpi karurani y ñuqa piensarani kaynachi kay vida, ñuqapas mundopiqa waqastinmi purirani. Gloria al nombre de Cristo, kaynachiki ñuqapas waqastin purisaq, ñuqapas kaynachiki kay vida riki machuyanaykamachik kayna waqastin purikusaq nispay. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Y chaymantam kay wasinman chayaramurani, hinaptinmi achaymanta punchawmantam qallakuykuran ñuqapaqpas huk batalla. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Huk prueba, una batalla, aleluya. Tiyuypa wasinpi yachachkaspaymi kayman chayaramurani. Chaymi kayman chayaramuptiymi una transformación, un cambio qawarani vidaypi y tiyuykunam chay cambiota qawaruspan o kayman yachaq hamusqayta qawaruspanmi paykuna punkuta wichqawaq. Y ñuqa maymantaq puñuq riq karani, hermano Humbertowanmi ñuqa puñuq riq kani wasinta wichqaruwaptin. Gloria a Dios, aleluya. Wichqaruwaq punkuta hinaptin pasakuq kani payman, hay veces chayaq kani cuartoyta hinaptinqa punkuqa wichqasqana hamuq hinaptin kayman hamuq kani y payman cuartonman siempre pusawaq. Gloria a Dios, aleluya. Y chayna pasarani batallayta, y chay batallayta pasachkaspaymi chayaramura pandemia hinaptinmi chaypim yakuman bajanay kara. Pero chaypim chay pandemia chayaramuptinmi wichqakurura iglesia y chaymantam chiriyayta qayaykurani kasqan. Gloria al nombre de Cristo, aleluya. Y chay chiriyasta qayaykuspaymi apartakurani kasqan Diosmanta, hinaptinmi sasachakuy kasqallan chayaykamurqa. Pero chaymantam ñataq 2021pi reconocekuqlla hamurani, ñuqaqa hamurani kay Dios wasintaqa solamente congreganaypaq sábados o domingos chayllawan. Pero Dios Taytapa propósiton karqa huk, porque ñuqanchikpa pensamientonchikqa manam Dios Taytapa pensamienton hinachu. Porque Dios Taytapa propósitonqa huk hatun propósito, gloria a Dios, y chaymanta qallaykuni doctrinayta castellanopina. Gloria a Dios, aleluya. Qallaykuniku con fuerza, y chay qallaykuchkaspaykum subiq kaniku wak cerrokunata y huk killachallaraq qallaykusptiykum y chaypim, no sé si tal vez uyarirankichikpas, huk moto volteakurura, chaypi ñuqa hamurani. Gloria a Dios, aleluya. Castellanopi kachkaspa, chaymi huk wata cumplirani doctrinayta, hinaptin ya bueno, chayraqmi qallaykuchkani, ya watan manachik pasanasaq, yakuman bajasaq, tranquilo nomás. Nispay normal qallaykuchkani kay doctrinata, hinaptin ñataq qallaykuchkani doctrinata huk watamanña y qayna wata noviembrepi iskay wata 9 meses cumplikurqa, chaypi bajanay karqa yakuman. Gloria a Dios, con una decisión sunquypi karqa chay bajanay yakuman. Hermanokuna tapuwaqku, ¿vas a bajar al agua? Ñuqa kusikuspa niq kani, sí, voy a bajar a las aguas, voy a bajar a, nispa niq karani. Gloria a Dios, aleluya. Sunquypi kara chay kusikuy. Hinaptin, pero chayaramun huk killa faltachkaptin yakuman bajanapaq, hinaptin entrevistatana tomarunku, hinaptin niwan, hermano Percy, no vas a bajar al agua, niwan. Chaynampata niwatin, y ñuqapa mana entenderanichu, pero imaynataq manaqa yakumanqa bajasaqchu ñuqaqa, si unayña kachkani, kimsa watatapas cumplirusaqna nispay. Gloria a Dios, aleluya. Manam aceptayta munaranichu, porque chayllamanmi qallakaykamurqa, gloria a Dios, sasachakuy. Aleluya. Bombardeakamuram Satanás, umayman bombardeakamuq, maytaq bajankichu yakuman nispa. Gloria a Dios, cuando piensarani ñuqa Dios Tayta ñuqamanta qunqarusqanta o manapas ñuqapaqchu nispay. En ese medio de bombardeo, gloria a Dios, aleluya, Diospa glorianta qhawasqaytam yuyarani umaypi, chaymi karqa, gloria a Dios, ñuqapa umayman chayamuq. Aleluya, Satanasqa, porque cuando huk siervo o un hermano piensanqa manana atisqanta hinaspanqa, chaypim pay bombardeakamun como con una ametralladora, gloria al Señor, aleluya. Y momento doloroso chay karqa ñuqapaq, waqastin quedarani bautismoymanta, pero tiempo chayaramun y gloria al Señor, lunes ta karqa bautismo. Chaypin Dios Tayta victoriata quykuwan, amados hermanos. Aleluya. Gloria a Dios. Saqra quedaron ganasniyuq. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Y último llatana bautismopaqpas chaypi bombardeaytapas qallaykamun chaypipas. Gloria a Dios, entrevistata chay papelchata ya ruwa hinaptin juevesta mana hamurachu pastora, hinaptin chaypipas bombardeayta maytaq pastora hamunchu, may entrevistata tomasunkichikchu nispa. Todo en mente kay pensamientoman payqa bombardeamun. Ñuqa nini manam hamunchu domingotachu, tal vez quedakusaqpas kananpiwanpas nispay. Dudastinña, pero pero entregarqani Dios Taytamanmi. Señor, si qampa voluntadniyki kanja hinaptinqa bajasaqmi, Señor, aleluya. Y si dicho, dicho bajaykurani yakuman lunista y kaykamaya kay testimonio, amados hermanos. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi testimonio. Gloria a Dios. Aleluya. Takiykusunchik taytanchikman, hermananchik, ñañanchik María kuruwan pasaykamunankama. Amén. Gloria a Dios. Ñawinchikta himchispanchik tukuy sunqumanta gozowan alabaykusunchik llapa kallpanchikwan taytanchikta. Gloria a Dios. Aleluya. Takisun Diosman llapanchik kay sumaq musuq takiwan kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Takisun Diosman llapanchik kay sumaq musuq takiwan kuyapayakuyninmanta llakipayakuyninmanta. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña. Yupaychasun Taytanchikta. Gloria a Dios, aleluya. Yupaychasun Taytata, yupaychasun Churinta, Chuya Espiritutapas, yupaychasun wiña wiñaypaq. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Ñuqanchikwan hermananchik María himnokunaman. Amén, gloria a Dios. Gloria al nombre del Señor. Dios tayta saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna. Amén. Gloria al nombre del Señor. Ancha kusisqa kay tuta tarikunchik Tayta Diospa wasinpi. Amén. Haykam kusisqa ñañaykuna. Amén. Gloria al Señor. Chaynaqa kay tuta yupaychasunchik Tayta Diosninchikta. Amén. Gloria a Jesús. Paymi kawsan yupaychaypa chawpinpi. Amén. Gloria al Señor. Chaypi makikita uqariy. Gloria al Señor. Gracias, Taytay. Chuya Dios. Hatun Dios. Almaymi alabasunki, Taytay. Almaymi hatunchasunki, Diosnillay. Gracias, Taytay, sumaq kuyakuyllaykimanta. Gracias, Taytay. Manami mayna agradecekuyta atinichu, Taytay, sumaq kuyakuyllaykimanta. Gracias, Dios. Gracias, Cristo. Hamuni qam yupaychaq, hamuni qam hatunchaq, Taytay. Manami maypas kanchu quykunaypaq. Kawsayniypas qampam, Diosnillay. Kay yupaychayniytam apamuyki, Taytay. Sunquytam quyki qamman, Diosnillay, qam munaychakuy. Aleluya. Atiyniykita, Taytay, kay tuta chaqchurimuy. Amayá imayna musqayku hinallaqa kutisaqkuchu. Aleluya. Chaypi yupaychay ñañay. Chay yupaychayniyki sunqumanta lluqsichun, ama simillamantachu. Payqa kaypim kachkan, ñuqanchikwanmi kachkan. Aleluya. Gloria a Jesús. Gracias, Taytay, gracias. Sunquypi munaychakuy, Taytay. Sunquypi qam munaychakuy. Qam munasqaykita ruray. Aleluya. Chuya Dios. Hatun Dios, manam kanchu pipas qam hina. Gracias, Taytay. Gracias, Diosnillay. Aleluya. Gloria a Jesús. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Huktawan niy turiy ñañay. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Takispa yupaychasun Cristo Jesusta. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Paymi yawarllanta cruzpi chaqchuykurqa. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Waqaychaway taytay huchapakuymanta. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Qanwan kawsanaypaq wiña wiñaypaq. Ima sumaqmi Cristowan puriy. Ima sumaqmi Cristowan puriy. Paymi michiqniy ima pisiwanchu. Paymi michiqniy ima pisiwanchu. Kusichiwanmi Aleluya. Kusichiwanmi Kallpanchawanmi. Hamuy taytay Ñuqaman chuyanchay sunquyta. Hamuy taytay ñuqaman chuyanchay sunquyta. Masyayta munani sasachakuyta. Masyayta munani sasachakuyta. Kay pachapiqa Kinchik hanaq pachapi uyarikun. Kay pachapi takinchik hanaq pachapi uyarikun. Yupaychasun Diosta llapanchik sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik sutillanman gloria. Sutillanman. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Ima sumaqmi Cristowan puri. Ima sumaqmi Cristowan puri. Paymi chiqni imapis iwanchu. Paymi michiqni imapis iwanchu. Kusichiwanmi kallpanchawanmi. Kusichiwanmi kallpanchawanmi. Hamuy taytay ñuqa chuyanchay sunquyta. Hamuy taytay ñuqaman chuyanchay sunquyta. Masyayta munani sasachakuyta. Masyayta munani sasachakuyta. Kay pachapi takinchik, hanaq pachapi uyarikun. Kay pachapi takinchik, hanaq pachapi uyarikun. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Sutillanman gloria, sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Yupaychasun Diosta llapanchik, sutillanman gloria. Gloria al Señor, aleluya, gloria a Jesús. Gracias, Taytay. Amén, gloria al Señor Dios Tayta. Saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna. Amén, ñuqanchikwan ñañanchik. Gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya, amados hermanos. Gloria a Dios, chayaramunna importante palabra uyarikunanchikpaq. Chaypi sunqunchikta preparaykusun, ñawinchikta qimchiriykusun. Hinaspanchik makinchikta huqarisun alto cieloman. Chaypi tukuy sunquwan nisunchik taytanchikta, taytay. Wasikiman chayaramuni, hamuyari. Qamqa riqsiwankim sunquyta nispani. Manam pipas qam hina riqsiwanchu sunquyta. Runaqa kusisqapas qhawariwanman, pero sunquyqa llakisqa kachkan. Pim chayta hawan taytanchik. Aleluya. Almanchikmi munan taytanchikmanta masta. Imayna taruka maskan yakuta, yakunayaptin chaynam almanchik kachkan. Chaypi kay haya chayaramunki. Aleluya, gloria a Dios, Santo Dios Todopoderoso. Taruka yakumanta, yaku maskachkaq hina, Chaynam almallay Diosllay qanmanta qaparin. Taruka yakumanta. Arí, chaynam almanchik maskanan taytanchikta. Aún masta sapa punchaw munananchik masta presencianmanta. Porque mana presencia ñuqanchikwan kaptinqa. Preocupakuy ñañay turiy. Imaynam primeros días. Qam kachkarqanki primer amornikipi Tayta Diospi. Manam imapas importasurankichu. Yarqaypas, chiripas, nanaypas, ima problemapas, ima llakispas. Pero corremurqanki wasinman. Chaynaya maskasun hinalla. Sichum wichikurunki, hatari. Hatari. Qhawari. Qhawari. Wawaykikunata. Qhawari taytaykita, mamaykita. Paykunaqa mundopi kachkan, payraykuya Tayta Diosta masta maskay. Cuentata hukusun. Ima Tayta Diospa qillqanpi nisqan hinam imapas cumplikuchkan. Imaynaraq kanqa churiki? Imaynaraq kanqa aylluyki? Nispa taytay juntaway masta. Qanmanta masta munani juntaway. Kay ninata hatarichiy nispa ni. Huqariway nispa qapari. Taytay huqariway. Qapariptikiqa payqa huqarisunki. Aleluya. Diosmanta almaymi yakunayasqa kawsan Diosmanta. Almaymi yakunayachkan Tayta. Chakisqa hinam kachkani, mana wiqiypas sutunchu nispa qapari. Willakuy Tayta Diosman. Presenciaykitam extrañani nispa. Extrañayki presenciaykita nispa qapari. Amaya pisipaychu. Amaya upallallaqa kaychu. Qapari. Imayna warmi wachakun. Nanaywan qaparin, chayna nanaywan qapari taytaykita. Taytay nispa qapari. Wak llaqtaykunapi sipaskuna llaqtaypi wawan luzta hurun apidullampi hurqurun. Chay wawa mana riqsinchu pim taytan kasqanta. Ima kawsa. Imapaq llaqtaypi mana palabra chayanchu. Chuya palabra mana kanchu. Chayna mana llaqtallaypichu. Achka llaqtakunapim chayna waqakuy kachkan. Jovencita, sipas. Apariya Tayta Diosmanta Espíritu Santota maskay. Taytay, almata kuyachiway ni. Aleluya. Chaynam llaqta masinchik waqachkan turi. Manam chuya qillqata riqsinchu. Wawakuna wiñachkan rumi sunquyqu, porque paykuna manam riqsinchu kuyakuyta. Chaymi maskanayki Chuya Espirituta, Tayta Diospa presencianta aún masta. Chaymi qatarinayki. Chayraykum qatarinayki. Tayta Diospa llaqtan qatari. Ama yachaynaqa hinallaqa kaychu. Ama yachaynaqa kaychu. Ama manchaychu. Tayta Diosqa qanwanmi kachkan. Payqa qanwanmi purichkan maypi chaypi kaptikipas. Payqa kuyasunkim qamta. Ama llakichu, payqa familiaykitam apamunqa. Porque promesanmi kachkan. Serás salvo tú y tu casa. Pero esa promesa es para los fieles. Porque Dios honra a los que les honra. Aleluya. Kaypim kachkan kallpanchaq Dios. Kaypim kachkan kuyasuqniki. Ama iskayaychu. Ama hukmanyaychu. Kay haya kaypi kachkan Chuya Espíritu. Hapariy hinalla. Simikita kichay hinalla. Hapariy Tayta Diosta. Aleluya. Espíritu Santo huntaway nispa ni. Espíritu Santo huntaway. Chuyanchaway aún masta. Kay haya viday. Kay haya sunquy. Munasqaykita ruway ñuqawan. Porque qamqa hucha vidamantan hurquruwarqanki. Imaynataq pagaykiman manam. Mana ima ruwasqawanpas pagachuwanchu taytanchikta. Ni quriwanpas, ni qullqiwanpas. Porque taytanchikqa qullqisapam. Pero kay haya sunqunchik, kay haya viday, kay haya sunquyniy Tayta Diosta. Parlapayaway kunan tuta rimapayaway. Qamqa riqsiwankim sunquyta. Qamqa yachankim imayna kasqayta. Qamqa yachankim Taytay huqariway aún masta. Consuelaway ni. Aleluya. Gracias, Señor, gracias. Ñuqanchikqa Tayta Diospa makinpi kachkanchik. Mana Tayta Diosqa hamunraqchu. Qamta suyasurqanki. Qamtaraq suyasuchkanki qawakamuq. Aleluya. Kaypim kachkan Taytanchik, qamtam suyasuchkanki. Kuyasunkim qamta. Gloria. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Jesús. Gracias, Señor, gracias. Aleluya, gracias, Señor. Ima sumaqmi presencian Taytanchikpa. Payqa kuyawanchik. Gloria. Mayna hatunmi kuyakuynin. Gloria a Dios. Aleluya, gloria a Dios. Ñuqanchikwan turiy ñañay, amadanchik pastora, mamanchik, sierva Esther Castillo. Amén. Gloria a Dios. Amén. Palabrawan. Tayta Dios usachun vidanta Gloria a rimapayawananchik. Dios. Amén. Haykam Amén. kusisqa kachkanchik. Gloria a Dios. Amén. Waqanchik manam llakimantachu. Waqanchikqa kusikuymantam. Tayta Diospa presencianmantam. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Amén. Gracias, Rosemary. Pin kawsan ñañallaykuna. Amén. Ima sumaqmi Tayta Dios yupaychay. Ima allinmi Tayta Diospa presencian. Amén. Siente sunqunchikpi. Amén. Kusisqam kachkanchik ñañallaykuna. Kay runa simi llaqta wiñachkan. Amén. Kay runa simi llaqta llaqtamasinchikkunam Cristowanña purichkan. Amén. Gloria al Señor, musukuna, jovenkunapas. Amén. Lunes punchawpi yakuman yaykun bautismo en agua. Amén. Haykam kusikunchik. Ari kay musu jovenkunam apanja manaraq Cristunchik kutimuptinqa kay sumaq qillqa quechuapi. Amén. Evangelistakunata Tayta Dios uqarinqa musukunata. Amén. Gloria al Señor. Sipaskunata. Gloria a Dios. Aleluya. Achkam chinkachkan sipaskuna musukuna Perú llaqtapi. Amén. Tukuy lawpi ñañaykuna turaykuna. Amén. Wawakuna, familiakuna chinkachkan. Necesitamos, amén, obrerokunata necesitanchik ñañaykuna. Chaypaqmi sapa punchaw mañakunanchik. Tayta Dios uqarinanpaq. Amén. Tayta Dios saminchachun llaqta masinchikkunata makichanchikta uqarisunchik. Kusikuywan kunan punchaw kachkanchik. Aleluya. Kay jueves punchaw culto de jóvenes, servicio de jóvenes, pero iglesiapaqpas. Amén. Aleluya. Saludanchik llapallan llaqta masinchikkunata. Tayta Dios saminchachun Perú enteropi Huancavelica llaqtata. Tayta Dios saminchachun llapallan runasimi rimaqta. Andahuaylas, Apurímac, Cusco, amén, Arequipa, tukuy chay llaqtakunata, Ayacucho llaqta, Robert Nilo, maña, saludawanchik, amén. Kay ñuqanchikwan kachkan Robert Nilo, Tayta Dios saminchasunki, Robert, comparte, turillay, comparte llaqsan llaqta masinchikkunaman, paykunapas kay Diosninchikpa qillqanman, edificacionman yaykunanpaq, fuerza hapinanpaq, kay palabranwanmi ñuqanchik fuerzata hapinchik. Amén, chaypaqmi hamunchik ñañaykuna, palabrata uyarispa fuerza hapinanchikpaq. Amén. Así comparte Nadia Yocayasi. Amén. Gracias, saluduykimanta. Isabel Pacheco, Paulina Capcha. Amén. Jicamarca, Paulina, Tayta Dios saminchasunki. Dominga Chino Figueroa, fiel Dominga Arequipamanta. Santa Vanessa, amén. Santita Vanessa, Tayta Dios saminchasunki. Santa Vanessa Guamaní, aleluya, comparte hampas kay quechuapi predicasqa kachun Diosninchikpaq qillqan. Amén. Kusisqa rikukuni ñañallaykuna, turallaykuna, amén. Uyarikuni, amén. Turinchik Percy testimonionta. Imaynam saqra punin manam, amén, a veces compromiso chayaramun, chiqamin compromisonkuna hamun. Amén. Kunanpas karqa compromiso ñuqapaq. Vi El Salvador maninay kara kunan tuta, pero ni mana mana rimanñachu. Amén. Martin nichu, man ñuqaqa qamkunataqa kuyaykichik llumpa llumpayta. Amén. Tayta Dios sunquyman churan aylluyta puni hina, chaymi ñuqa imaynapas hamuni. Gloria al nombre del Señor. Saqrawanqa engañachikuchwanchu. Amén. Aleluya. Ñuqanchik Cristo sunqunchikpi kaptinqa kuyanakunchikmi. Kuyanakunchikpunim ayllunchikmantapas mastaraq kuyanakunchik. Amén. Kusikunchik. Aleluya. Ñañanchikkuna kusisqa tarikuspa. Llakikunchiktaqmi ñañanchikkunata llakisqata rikuspanchik. Amén. Chaymi ñuqanchik kusikunanchik ñañaykuna. Tayta Dios wasinpiqa kusikuy. Kaypiqa kusisqan kanayki. Gloria a Dios, arí pruebapi kachkanki, pero kaypi kusikuy ñañallay. Kusikuy kaypi. Gloria a Jesús. Amén. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta, kunanmi qawasunchik. Amén. Ñuqanchik masyananchikpaq Tayta Diospa qayasqanmi kanchik. Manam fracasuman apakunanchikpaqchu utaq fracasuman rinanchikpaqchu, sino ñawpaqman rinanchikpaq, saqra masyananchikpaq. Chaymanta qawasunchik kunan Tayta Dios rimapayawasun. Amén. Romanos libropi kichaykuychik llapallaykichik, llaqta masiykuna qamkunapa llapachallaykichik uyarikuychik. Manachu ñawinchayta yachanki Diosninchikpa qillqanta? Qamyari kunan uyarikuy. Allinmi uyarikuy, mana ñawiyuq kaspapas Tayta Diosman graciasta qusunchik rinrinchikmanta. Amén. Rinriyuqmi kachkanchik, mana ñawinchayta yachaspapas rinriwanmi uyarisun Diosninchikpa qillqanta. Romanos 8, aleluya, verso 12 manta pacha, 15 kama liyikusunchik. Amén. 12, 14, 12, 13, 14, 15. Kaynatam nin Diosninchikpa qillqan. Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Chaynaqa wayqi panillaykuna, manam aychatachu debikunchik aychaman hina kawsananchikpaqqa. Aychaman hinalla kawsaspaykichikqa wañunkichikmi. Chuya Espirituman hina ichapas ruwanaykikunata wañuchispan ichaqa kawsankichik. Diospa Espiritunpa pusasqankunaqa llapallankum Diospa churinkuna. Qamkunaqa manam esclavo kanaykichikpaq Espiritutachu chaskirqankichik, huktawan manchakuypi kanaykichikpaq. Aswanqa Diospa churinña kanaykichikpaqmi Espiritunta chaskirqankichik. Chayraykum Diostapas qamkuna ninkichik, Taytallay nispa, Abba Padre nispa ninkichik. Papallay Diosllay, urrikima riwayasaya. Oh maravilloso Taytay Diosllay, alabay Diosninchikta. Yupaychay Diosninchikta, musuq jovenkuna, kusikuy Tayta Diospa qayllanpi, manam pay qayasunkichu. Aleluya, fracasoman churasunaykipaq. Aleluya, aswanqa qamqa Tayta Diospa wanñam kanki, ñawpaqman purinaykipaq, Tayta Diospi confiakuspa, paypa makinpi purinaykipaq. Gracias, papallay. Urrikima riwayasaya. Entiendichiy taytay kay quechua rimaqkunata. Yachachiy taytallay. Yachachiy hatun Dios kasqaykita, hatun atiyniyuq kasqaykita. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Taytay, wakinmi kachkan watasqa. Aleluya, mana kanchu entendimiento, mana kanchu yuyaynin, yuyayninman kutirichiy taytay, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Gracias tan huyki, gracias tan huyki taytallay. Aleluya, gloria a Jesús, amén. Gloria a Jesús. Tiyachaykuychik ñañaykuna. Kunanmi qam yachanki, Cristopi kawsaspaykiqa yachanaykim ñuqanchikqa Tayta Dios hayawanchik vencinanchikpaq, allinman apawananchikpaq, saqrata sarunanchikpaq, aychata vencinapaq, mana allinkunata vencinanchikpaq. Chaymi kaypi apóstol Pablo kay iglesiaman, aleluya, rimapayachkan miski siminwan, sunquman. Santo Espirituqa sunqumanmi rimapayawanchik. Wakinkuna mana allintachu entienden imarayku mana ya preparanchu sunqunta. Ñañallaykuna, turallaykuna, Tayta Diospa qillqanta uyarikunanchikpaqqa sunqunchiktam preparananchik. Imaynataq sunqunchikta preparananchik? Tayta Diosta mañakuspa, Tayta Diosta nispa chuyayayman yaykuspa, Tayta Diosta kuyaspa. Kuyay Tayta Diosta, chuyayay sunquykita. Aleluya, qamqa vencinkim, qamqa ñawpaqmanmi rinki. Aleluya, watasqa kachkanki, Tayta Diosmi paskanqa. Aleluya, chay watasqa kasqaykita, hinaspam pay ñawpaqman apasunki. Haykam iñinkichik? Tayta Diospa voluntadninqa ñawpaqmanmi apawasun. Quechua rimaqkunata ñawpaqmanmi apawasun. Ama kanchu chay complejo. Quechua rimaq kani, mana, aswan kusikuy. Quechua rimayqa suma sumaqmi, alli allinmi. Tayta Dios uqariwanchik llaqta masinchikkunata yachachinanchikpaq, jovenchakunata, ayllukunata, musukunata, sipaskunata ñanman apananchikpaq. Llutanpim purichkanku paykuna. Aleluya, ñakasqam purichkanku paykuna. Tayta Diosmi, aleluya, munan chay ñakasqa kasqanmanta urquyta. Imayna ñuqanchiktapas urquwarqanchik ñakasqa kasqanchikmanta, hinaspa apaykamuwanchik saminchasqa kananchikpaq. Haykam saminchasqaña kachkankichik? Ñuqanchik kachkanchik saminchasqa. Gloria a Jesús, aleluya. Así que ñañallay, aleluya, kaypi nichkan ima espiritutas ñuqanchik chaskirqanchik. Cristoman hamuspaqa ñañallaykuna, turallaykuna, ñuqanchikqa tikrasqam kanchik. Aleluya, ñuqanchikqa Tayta Diospa wawanñam kanchik. Tayta Diosqa voluntadninqa ñuqanchikpaq, aleluya, imatapas vencispan purisun. Imatapas, aleluya, sasachakuykuna kaptinpas, aleluya, imayña kaptinpas, hinallam ñuqanchik ñawpaqman risun. Hinallam Tayta Diosta yupaychasun. Hinallam, aleluya, kusisqa kawsasun. Saqra mana allin churawanchik llakipi. Saqra mana allin mala noticiakunata uyarichiwanchik. Imapaq? Ñuqanchikta llakichiwananchikpaq, ñuqanchikta qipaman kutinanchikpaq. Sichu ñuqanchik nisunchik, arí kachkan kay llaki, arí kachkan kay sasachakuy, pero hinallam Taytay qampi confiakuni, hinallam Taytay, aleluya, kuyasqayki, hinallam Taytay ñuqa qampi iñikusaq. Pipi, maypim ñuqanchik iñichwan ñañaykuna? Pis ñuqanchikta, aleluya, allin kawsayta quwachwan. Tayta Diosllam allin kawsayta quwanchik. Pay sapallanmi allin kawsayta quwanchik. Unqusqachu kasun, Tayta Diosmi paypi iñiptinchik sanuyachiwasun. Sasachakuypichu purisun, paypi iñiptinchikmi, aleluya, Tayta Dios urquwasun chay sasachakuymanta. Hatunmi Diosninchik, ñañallay. Hatunmi, hatunmi. Gloria al Señor. Chaymi nirqa, qamkunaqa manam esclavo ñachu kankichik. Qipa tiempoykichik hinañachu manañam qamkunaqa kankichik. Gloria al Señor. Aswanqa, gloria a Jesús. Chaskirqankichik, Cristota chaskirqanchik ñuqanchik. Musuq kawsaypi purinanchikpaq. Chaytam yuyananchik. Apóstol Pablom nimun chaypi ima qamkunaqa kachkankichik manchakuspa, llakispa. Qamkunaqa esclavo hinaraq kachkankichik, mundano hinaraq kachkankichik. Qamkunaqa mundopim chayna purirqankichik. Imaynataq kunan kay musuq kawsaypi kaspaykichik, hinallaraq chay manchakuywan, hinallaraq esclavo saqramanta, hinallaraq urmaspa, amaña chayna puriychikchu nin ñuqanchikta Santo Espíritu. Gloria al Señor, aleluya. Gloria al Señor. Yachaychik qamkuna, qamkunapim kachkan Tayta Diospa presencia. Qamkuna yachankichikmi kachkan Tayta Diospa presencian. Chaymi wasinman chayamunki. Chaymi qam uyarikuchkanki Tayta Diospa qillqanta. Chaymi qam ninki, Dios Taytallay, Abba Padre. Nin amén, Taytay, qam kawsanki. Oh Taytay, aleluya, yanapaway. Oh Taytallay, maymanmi risaq. Oh Taytay, qampim confiakuni. Arí Taytay, ñawpaqmanmi apawanki. Arí Taytay, urquwankim kay sasachakuymanta. Gloria a Jesús, aleluya. Imapaqmi Tayta Dios salvawanchik? Libre kananchikpaq. Amaña manchakuspa purinanchikpaq. Valiente kananchikpaq. Gloria a Dios, aleluya. Yachanaykim chayta. Yachanaykim imarayku kay paypa makinpi kasqaykita. Aleluya, hinaspa iñikunayki. Iñikunayki hinaspayki fuerte kanayki kay palabrata uyarispa fuerzata hapispayki hinalla mañakuspayki predicanaykipaq. Aleluya, qamqa ñam predicawaqña, ñam qam testimonioykita quwaqña. Aleluya, runa masinchik, llaqta masinchikkuna uyarichun, yachachun imaynam Tayta Dios paña makinwan uqariwanchik, imaynam Tayta Dios musuq kawsayman apawanchik, kusikuyman apawanchik, chay llakimanta, millay kawsaymanta Tayta Dios uqariwanchik ñañaykuna, turaykuna. Haykataq uqarisurqankichik Tayta Dios? Llakimanta, waqaymanta, kusikuykunan, librem kanki, librem kanki, iñikuy Cristopi. Aleluya. Gloria a Jesús. Chaymi wakinkuna mana iñispa, a veces hamunña, hamunña Tayta Dios wasinman, pero manaraq kanchu chay hatun iñiy. Ñuqanchik maskananchik hatun iñiyta. Qhaway Tayta Dios imatam niwanchik Mateo libropi. Aleluya. Verso 10, 29, 31. Chaypi ñuqanchikta Tayta Dios comparawachkanchik urpichakunawan. Urpichakunata riqsinkichikchu? Gloria a Jesús. Chaymi nin, manachum iskay urpichakunatapas. Aleluya. Aleluya. Amén. Urpichakunatapas qullqillapaq rantikunku. Amén. Qullqita iskay urpichata. Ya. Amén. Aleluya. Chaywanpas Dios Taytanchikmi mana munaptinqa manam hukullanmanpas wichinmanchu. Amén. Aleluya. Qamkunapas, chukchaykichikpas, llapallanmi yupasqa kachkan. Chaynaqa amayá manchakuychikchu. Qamkunaqa urpichakunamantapas aswan valorniyuqmi kankichik. Gloria al Señor, aleluya. Uyariychik, Tayta Dios yachanmi runakuna urpichakuna sipiruptin mayman chayasqanta, pampaman upipa makinman chayasqanta. Ñuqanchiktapas Tayta Dios riqsiwanchik. Paymi nin, kay chukchanchikpas yupasqa kachkan. Aleluya, yupasqa. Pay yachan hayka chukchayuq kasqanchikta. Hatunchu Diosninchik icha manachu. Hatunmi Diosninchik. Aleluya. Chaymi qamkuna yachanaykichik valorniyuqmi kankichik. Hatun valorniyuqmi kanchik. Aleluya. Tayta Diospa makinman yaykuspanchikqa ñuqanchiksi kanchik sacerdotekuna hinaña. Almakunapaq mañakunanchikpaq. Almakuna chinkasqakunapa, huchasapakunapa, paykunapa, aleluya, favorninpi mañakunanchikpaq. Palabranmi nin, ñañaykuna, turaykuna, castellanupi, ¿no? La oración del justo puede mucho. Quechuapi imaynam nichwan? Tayta Diospa wawankuna huchanmanta rakikuspa Cristowan justificasqa allin kawsaypi puriqkunataqa Tayta Dios uyarinmi. Tayta Dios uyarinmi. Chaymi hamunanki Tayta Dios oracionniykita uyarinanta munanki, qam chuyayanayki, qam musuqyanayki, qam confiakunayki. Imanasqa mana Tayta Dios uyarisunkichu mañakusqanta? Palabranpim nin, huchasapa runataqa manam uyarinchu. Manas uyarinchu huchasapataqa, pero justificasqata, Cristowan puriqkunata. Oracionninchikmi Cristollawan. Cristopa sutillanpim oracionninchik. Manam imapa sutinpipaschu, ni ima warmipa, ni imapa, aleluya, runapa. Cristonchikpa sutillanpim oración. Entonces, pikunam Cristomanta riman? Wawankuna, llaqtankuna. Aleluya, wakinkunam arí kanchik Tayta Diospa llaqtan, pero mana kasukunkuchu wakinkuna. Huchapi purinku, huchapi purispaqa manam uyariwasunchu Tayta Dios. Amén. Ñuqanchikmi batallananchik ñañaykuna, turaykuna, Tayta Dios, aleluya, mañakusqanchikta uyariwananchikpaq. Imaynam batallasun? Chuyayaspa. Imaynam batallasun? Paypi iñikuspa. Imaynam batallasun? Fiel kaspa. Fiel, fiel. Hamusun wasinman. Chayamusun wasinman. Aleluya. Gloria kachun Taytanchikman. Ima mamunanchu Tayta Dios? Ñuqanchik mana iñiyniyuq kananchikpaq. Iñiyniyuq kasun, iñiyniyuq. Ñuqanchikqa kachkanchik kaypi. Aleluya. Ñawpaqman rinanchikpaq. Ñuqanchik kanchik uma kananchikpaq. Gloria a Jesús, autoridad kananchikpaq kay pachapi, saqra sarunanchikpaq, mana allin vencinanchikpaq. Gloria a Jesús, kusisqa kawsananchikpaq. Aleluya, feliz, imaynam feliz quechuapi? Kusisqa. Llumpay kusisqa. Manam runakuna llumpay kusisqachu. Pero ñuqanchik llumpay kusisqa. Llumpay kusisqa. Mana mikunanchik kaptinpas llumpay kusisqa. Mana imayuq kaspapas llumpay kusisqa. Runakunatam saqra engañan. Qamqa pobrem kanki. Aleluya. Aw reina, hermana reina. Ima nisunkim saqra? Qamqa pobrem kanki. Manam kusikuwaqchu. Qusaykipas kuyasunkichu. Am, manam chaynachu. Aunque mana kanqachu imaykipas, ni qusaykipas kuyasunkichu, wawaykikunapas chiqnikusunki, Cristom kuyasunki. Cristo kuyasusqaykiraykum qam kusisqa kanki. Cristo kuyasusqaykiraykum kusisqa kanchik. Aleluya. Quizás mana mamayuq, mana taytayuq kanchu qampa aylluyki, pero Tayta Dios suficiente ñuqanchikpaq. Paymi taytanchik, paymi papanchik, paymi kawsachiwanchik, paymi, aleluya, kawsayta quwanchik. Imapaqmi ñuqanchikta kawsayta quwanchik? Aleluya, testimonio kananchikpaq. Kusisqa kananchikpaq. Chaymi apóstol Pablo nirqa, imanasqam qamkuna manchakuyllapiraq kachkankichik? Huchasapa runakuna hinaraq kachkankichik. Yachaychikyá Tayta Diosqa, Tayta Diospa, Tayta Diospaqqa hatun valorniyuqmi nirqa, kikin Cristo nirqa, qamkunaqa hatun valorniyuqmi kankichik. Urpimanta, imamantapas qamkunaqa hatun valorniyuqmi. Gloria al Señor. Tayta Dios quykuwanchik ñuqanchik kay pachapi reyes y sacerdotes. Amén. Aleluya, embajadores de Cristo. Amén. Ñuqanchik representanchik Cristota. Criston predicachkan. Aleluya, kaypi. Cristonchikmi rimapayawachkanchik kaypi. Ala Espiritunmi kaypi kachkan. Iñinaykim chayta ñañaykuna. Mana rikunchikchu Cristonchikta, pero Chuya Espiritunqa kaypim kachkan. Chuya Espirituqa chaypim kachkan. Iñikuy, Tayta Diospa presencianta siente chaypi. Kuyay Tayta Diosta, yupaychay Tayta Diosta. Gloria kachun Tayta Diosman. Wakinkuna uyarikunku hinaspa mana iñinchu. Iñikuy ñañallay. Iñikuy. Chihanmi Tayta Dios husunki. Aleluya. Allin kawsayta. Kusikuy kawsayta. Haykam munawaqchik kusikuy kawsayta. Ima sumaqmi kusikuy. Ima allinmi kusikuy. Pero ima mana allinmi llakipi kawsay. Waqaylla kawsay, kay qusay kayna, kay waway kayna, kay vida kanchu, kay qullqi kanchu, mana mana wañunaypata piña purini. Ah, mana ñañaykuna. Ima ninmi Tayta Dios? Imapas ñuqanchikta pasawasun allinninchikpaqmi. Allinninchikpaqmi. Aleluya. Gloria a Jesús. A los que aman a Dios, todo le ayuda para bien. Ninmi. Qam kuyanki Tayta Diosta, imapas pasasunki, Tayta Diosqa chaypi yachachisunki. Tayta Diosqa, aleluya, chay sachakuymanta urqusunki, hinaspam yachachisunki paypa paypa wawan kasqaykita, pay makinpi kasqaykita, imaynam pay guardasunki, imaynam pay kuyasunki. Aleluya. Chaymi ñuqanchik kuyananchik Tayta Diosta, reverenciapi kananchik, chaymi allin yachay. Amén. El principio de la sabiduría, hatun yachay, es el temor a Dios. Respetasun Tayta Diosta, respetay iñi, paypa hayllanpim kawsanchik ñañaykuna, paypa hayllanpim purinchik, paypa hayllanpim imatapas rimachkanki, imatapas piensachkanki. Gloria a Jesús. Amén. Manchakuy chayta, chayta yachay. Wakinkuna nin, ñuqaqa templopim chuya hina purini, santo kani, mana santo kanayki wasiykipi, may may kasqaykipi Tayta Diosmi qawachkasunki. Ima ruwasqaykipas Tayta Diosmi qawachkasunki. Imata rimanki, imata ruwanki, imata piensanki, chaykunatan qam cuidakunayki. Ñuqanchikqa kanchik Tayta Diospa llaqtanmi. Ñuqanchikqa kanchik, Gloria a Jesús, Tayta Diospa wawankuna. Paypa llaqtanmi. Mana ñuqanchikqa mundo hinachu kawsachwan. Ñuqanchikqa kawsananchik paypa nisqanman hina, yachachikuyninman hina, consejonman hina, allinta kawsakunanchikpaq, vidanchik allin Tayta Diospa qayllanpi kananpaq. Kunanmanta qam ninki librem kanayki, libre kanayki. Amén. Aleluya. Mana watasqachu kawaq. Mana manañam kunanqa libre kanayki. Tayta Diosta kuyaspaqa iñinaykim kay palabrata. Mana munanchu mana hinalla chaynalla uyarin kay palabra hinalla mana munanchu chayna kanaykita. Libre, ña qamqa ruwayña, ten otra actitud. Quechuapi, castellanupi, amén. Libreña, ruway, ruwayña, man kayqa allinchu, kaynatan ruwasaq, kayqa manam allinchu, kaynatan ruwasaq. Ñuqaqa kani Tayta Diospa wawanmi, batallanayki, umaykiman kikiyki predicakunayki, kikiyki, aleluya, alabanayki Tayta Diosta, kikiyki batallanayki. Gloria a Dios, aleluya. Chayta yachanayki. Gloria a Jesús. Entonces, ñañallay, Proverbios libropipas yachachiwanchik. Proverbios capítulo 3, verso 5, 6. Ninmi kaynata, Tayta Diospiyá tukuy sunquykiwan hapipakuy. Maypitaq hapipakunki qam kay mundopi? Kay mundopiqa ñañallay, kay vidaqa sasachakuymi kay vidaqa. Kay, kay vidaqa sasam. Amén. Sasa purina. Kay vidaqa batallana, yachanam kay mundopi purinapaq. Wakinkunam tutayaypi purinku hinaspa urmanku, wañunku, hinaspa huchapakunku, millaypi kawsanku. Cristiano kaspanchikqa, ñuqanchikqa ñawiyuqñam kachkanchik, ñawiyuqñam kachkanchik. Chaymi maypim hapipakunanchik? Cristonchikpi, Diosninchikpi hapipakuy, hapipakuy. Aleluya, tutallamanta pacha, puñuna hora pacha, paqarin punchaw, kay semana, kay killa, watan watan, Diospi hapipakuy. Rikunki vidaykipi imata Tayta Dios ruwasqanta. Ama confiakuychu ninmi kaypi. Diospiyá tukuy sunquykiwan hapipakuy. Kikikipa yachasqallaykipiqa ama hapipakuychu. Gloria a Jesús, aleluya. Wakinkuna yachayniyuqmi kani, ñuqa yachaynin kaynata ruwasaq, waknata ruwasaq. kaynam kanqa, waknam kanqa. Manam chaynatachu nina. Taytay, voluntadniykipi, qam yachayniykipi. Tayta Diosqa ninmiki, runas ñuqanchiksi piensanchik ima ruranata, pero pim aprueban ñuqanchik rurananchikpaq kikin Tayta Dios. Ima ninanmantam mañakuptinchikyá. Tayta Dios allinman, allinman guiawasun. Mañakuptinchik, sichu mana mañakunkichu, munasqaykiman hina purinki, urmanki, wañunki, aleluya, llakinki, waqanki. Chaymi necesario, ñañaykuna, turaykuna, Cristo riqsi, chaymi necesario, qillqan uyarikuy, chaymi necesario, ñañaykuna, paypa makinpi kawsakuy, paypa nisqanman hina purikuy. Imaykama mana yachayniyuq kasunchik, ñañallaykuna. Yachayta yari, yachayari, esfuerzakuy, aleluya, kasukuy, hinaspayki graciasta huy, kay hatun privilegio, Tayta Diospa wawan kasqaykirayku, haykam qamkuna Tayta Diospa wawan kankichik. Haykam qamkuna Tayta Diospa wawan kankichik. Wakinkunachu manaraq. Haykam manaraq kankichikchu Tayta Diospa wawan. Llapaykichikchu makiykichikta uqariychik, llapaykichik kaspaqa. Más altoman. Aleluya nispa. Tayta Diospa wawanmi kani ni, qampa wawaykim kani taytay ni. Tukuy sunquykiwan ñuqaqa musuq kawsaypim kawsani. Taytay qampa makiykipim purisaq. Manañam kanqachu manchakuy. Fuera Satanás ninayki. Saqra nisunki wañunki, saqra nisunki unqusqam kachkanki, kaynan kachkanki, wichuy chay mana allinta. Aleluya nispayki ni, ñuqaqa kachkani Tayta Diosniypa makinpim saqra mana allin. Aleluya. Pay munaptinmi wañukusaqpas, pay munaptinmi kawsakusaqpas, paypa makinpim kachkani. Chay chayta munan Tayta Dios. Ñuqanchik batallachkanchik mana allinwan, saqrawan. Yachankichu chayta? Sapa punchawmi batallachkanchik. Aleluya, sapa punchawmi saqra churamun kay umanchikman. Nin, manam qamqa salvochu kanki. Manam qamqa mana Tayta Dios wawanchu kanki. Manam qamqa llaqtanchu kanki. Qam kayta kayta ruwarqanki. Pero niy, arí, kayta kayta ruwarqani ignorante kaspay. Pero kunanqa manañam ignorantechu kanay. Kunanqa yachayniyuqmi kani. Kunanqa riqsinim Diosniyta. Kunanqa yachanim Cristoyta. Chayta munan Tayta Dios. Ama nisqaykipi, ama umaykipi confiakuychu. Confiakuy Tayta Diospi. Tukuy sunquykiwan hapipakuy paypi nin. Hapipakuy. Haykam hapipakusun? Kasukuy, hapipakuypuni. Umaykiman churay, taytay. Manañam kayna kayta munanichu. Taytay obraykita ruwasaq. Taytay wasiykiman chayasaq. Taytay qillqaykita liyisaq. Presenciaykita quway. Chuya espirituykita quway. Taytay uqariway mastaraq. Ñawpaqman apaway. Manam ñuqanchik chaynalla quedaruchwanchu hina kaqllapi, mana. Tayta Dios voluntadnin wiñanayki espiritualmente. Llamkanayki kay obrapi. Pay saminchasunaykipaq. Paypa obranpi ruwaspaqa Tayta Diospa, aleluya, tarikunchikmi pagunta, tarikunchikmi bendicionta. Mana yanqallachu ñuqanchik servinchik Tayta Diosta. Tayta Dios quwanchikmi. Aleluya, quwanchikmi. Wakinkuna kachkan miseriapi, kaynapi, manayá munankichu Tayta Diospa obranpi kayta. Gloria a Jesús. Manayá qam dudachkanki, ah, kaytachu ruwasaq, waktachu ruwasaq. Amén. Pero allinmi. Pitaq ruwanqa Tayta Diospa obranta? Iglesianmi ruwanqa. Chaypaqmi ñuqanchik kachkanchik kaypi. Pitaq predicanqa llaqtakunapi? Pitaq vecinaykita vecinoykiman rinqa? Pitaq chay musuta sipasta rimanqa? Qammi rimanki. Qamtam Tayta Dios uqarisunki. Sipaskunata, jovenkunata. Imapaqmi Tayta Dios qayasunki? Vencinanchikpaq. Imapaqmi? Masyananchikpaq. Chaypaqmi iglesia. Haykam alabankichik Tayta Dios. Alabay fuerte, fuertito. Gloria a Dios nispa. Ima hatunmi Diosninchik ñañaykuna. Yachankichikchu hatun kasqanta? Aleluya, hatunmi Diosninchik. Kuyawanchikmi Diosninchik. Chiqami masyasun saqrata, masyasun mana allinta, masyasun chay mal pensamientokunata. Tayta Dios makinpim kawsanchik. Kusikuy, kusikuy. Aleluya, mana munanchu Tayta Dios llakisqa kanaykita. Kusikuy, imam pasachkasunki? Tayta Diospa makinpim kachkanki. Rikunkim Tayta Diospa glorianta. Rikunkim Tayta Diospa glorianta. Iñispaqa, fiel kaspaqa, chaymi kunanmanta fiel kanayki. Batallanayki, runachu burlakusunki. Yaw, qamqa quechuapichu kachkanki? Ari, quechuapim kachkani, ninayki. Wakinkunam pinqakun, yaw, quechuamanchu richkanki? Ñuqa chayna burlakuwaq ñañaykuna. Ñuqa predicayta qallaykurqani, ya. Ya kunan agostopi cumplisunchik 30 wata. Cumplisunchik, allin willakuy. Niwara ñuqata, ima? Imanasqataq qam quechuapi manachu castellanota yachanki? Castellanopi predicakuyqa. Imanasqa quechuapi qam? Porque ñuqa qallarirani kay predicacionpi quechuapi qallarirqani. Manaraq predicarqanichu. Aleluya, castellanopi, quechuapi qallarirqani predicayta, quechuapi, quechuapi. Hinaspa burlakuwaq. Ya, hermanita richkan quechuapi. Ya, bendecisunki. Burlakuwaq. Ñuqari taytallay, aguantasaq kay burlakunata. Ñuqamantaqa taytay, laqichuymanpas. Ñuqamantaqa taytay insultaymanpas, taytay, yanapaway, yanapaway. Kachupakustin pasaq kani, kachupakus, poder en la sangre, poder en la sangre. Chayna burlakusunki qanmanta. Pero qallarinki chayna, pero chaymantam Tayta Dios honrasunki. Amén, honrasunki. Primero hamun abatimiento, llaki, llaki, presión, ukumanta, kay qallarina de abajo, uraymanta qallarina, poco a poco kanqa proceso. Amén, aleluya, gloria a Jesús. Kay chaymi kay quechuapi predicadorkuna sumaqllaña kachkanku. Chaymi Tayta Dios qamtapas uqarisunki, mozo, joven. Hayka munankichik kay palabra, predicay. Aleluya. Iñikuy, iñikuy, joven llapaykichik, joven kachkankichik. Amén. Chaymi nin, ima qam confiakunki kikipi. Ñuqa yachani, ñuqa kayta ruwasaq, wakta ruwasaq, chay mana ninachu. Taytay, imata ruwasaq? Allinchu kay pensamiento qampaq, allinchu. Aleluya. Chay kusa tukuqkuna, yachaysapa kaqkunam kachkan, fracasopi. Mana Tayta Diospi confiakusqanrayku. Kaynata ruwasaq, yachinchu, hermanita, imatam riman, munanichu uyariyta. Amén, ninqa. Pero qamqa uyariy Diospa nisqanta. Ñuqa nichkani Tayta Diospa nisqanta. Tayta Diospiyá tukuy sunquykiwan hapipakuy. Amay hapipakuychu kikiykipiqa. Kikillaykipiqa ama hapipakuychu. Aleluya. Imata ñuqanchik chaskirqanchik yachayta. Amén, yachayta. Yachayniyuqmi kanchik. Tayta Dios quwarunchik, quwaruwanchik. Allinchu chay palabra? Quwaruwanchik yachayta. Gloria a Jesús. Amén. Quruwanchik. Ya, ya, chaychi. Quwanchik. Quwanchik, quwanchik. Quruwanchik. Quruwanchik o quwanchik. Ay, mayqinpas, pero allinmi chay. Amén. Quwanchik, hatun yachayta. Quruwanchik, hatun yachayta. Aleluya. Pero ama confiakuyllachu, chaylla ñuqa yachayniyuqmi kani. Masta qusunki, masta dependinayki Tayta Dios. Masta mañakunayki. Aleluya. Kay obraqa delicado ñañaykuna. Yachanayki qam kay mundopi ñuqanchik kachkanchik hatun propósitowan. Iwan chay propósito, kanchik ñuqanchik kachi hina, ñuqanchik kanchik luz, kay sasachakuy, kay millay, imaynam kachkan qam yaykuwaqchik chay, imaynam apóstol Pablo yaykurqa wa Corintio llaqtaman, chay Corintiosmi karqa huk llaqta, idólatra llaqta, prostitutas, abominables, tusuykuna, orgías, millay milla karqa chay llaqta, chayman yaykuykurqa. Yaqa chay hinam kachkanchik ñuqanchik. Yaykuchkanchik millay llaqtaman, huchasapa llaqtaman. Paykuna mana munanchu kay palabra predicananchikta. Asikun ima qamkuna manachu tomankichik mana. Mana tusunki mana. Imataq vidaykiqa aburridichkayqa mana. Aleluya, ñuqanchikpa vidanchikqa aswan allin kusikuymi. Librem kanchik, librem. Entonces chay mundanukuna, mundanakuna piensan ñuqanchik aburrisqa kasqanchikta, pero mana ñañaykuna, kaymi allin kawsay. Paykunam aswan pobrekunalla, mana kanchu hawkayay paykunapaq, tusunku hawkayay tarinanpaq, tragucha tomakunku hawkayay tarinanpaq. Ñuqanchik mana necesitanchikchu tusuykunata, ni tragukunata, ni chaykunata necesitanchikchu. Ñuqanchik necesitanchik Tayta Diospa presenciallanta. Ñuqanchik necesitanchik paypa atiyninta ñañaykuna. Chaypi ñuqanchik kawsananchik. Iglesia, quechua rimaqkuna, ñam tiempo chayaramun, avivamiento chayamuchun quechuapaq, chayamuchun avivamiento, Chuya Espíritu wichikamuchun, llaqtakunaman rinanchikpaq, testimonio willakunanchikpaq, Tayta Diospa atiyninmanta. Wakinkuna mana iñinchu. Wakinkuna imaynataq chay lukuyarunchu wakuna manañachu munan trago tomayta, manañachu munan tusuyta. Imaynataq chay fuerza de voluntad, manam fuerza de voluntadchu. Tayta Diospa tikrasqan chuya espíritu ñuqanchikpa sunqunchikpi manaña munanchikchu Tayta. Proverbios libropi verso 6 nin tukuy ima ruwasqaykipipas, tukuy ima ruwasqaykipipas Tayta Diospi yuyaymanay. Riqsiy, yuyaymanay ima ruwasqaykipi. Amén. Hinaptinqa paymi munasqanman hina kawsachisunki. O sea, qam rinki huk lawman mana allinman, paypa mañakusqaykirayku, mañakusqaykiraykum pay allinman apasunki. Nisunki wawallay, ama chaymanqa kay lawman, ama chaymanqa kay lawmanmi allin rinki. Gloria al Señor, aleluya, paypi hapipakuptinchik, paypi mañakuptinchik, paypi confiakuptinchik. Chaymi taytay allinchu kay ruwasqay, allinchu papallay. Chayta munan Tayta Dios. Haykam chaynasun, chaynasun ñañaykuna. Aswan allinmi ñañaykuna. Aleluya, Tayta Diospi confiakuy. Maypitaq confianki? Comadreykipi, compadreykipi. Yaw, compadreqa apum. Payqa yachayniyuqmi. Paymi consejawanqa. A ver, imatas niwaqqa. Kay compadre, huk warmitam kuyachkani. Kay warmitaqa manañam kuyaniñachu. Ar, compadre, imanasaqmi. Kay warmitaqa amiruni. Imanasikun compadreyki? Wikchuy chay warmiykitaqa. Allin chay warmiwan, chay warmiwan. Chayna nisunki compadreyki millay huchasapa runa. Pero si qam confiakunki Tayta Diosman, Tayta Dios kawsanmi. Rimapayanki Tayta Diosta. Taytay, kay tentacionpim kani, kaymi pasawachkan. Espíritu Santo nisunki, hucham chayqa. Ama chayta ruwaychu. Chayqa apasunki wañuyman. Chayqa apasunki saqrapa makinman, apasunki munduman, pinqayman, llakiman, nisunki Santo Espíritu. Pero Satanás nisunki, allinmi kanqa, gozakunki, ja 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 ja, ah, tomakunki, kayna allinmi kanki. ¿Sabe qué? Saqraqa llullan. Padre de mentira, ninmi. Chaymi saqrata ama uyarinaykichu. Amén. Hermanita, Dios saminchasunki. Amén. Rikuruni ñañanchikta. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Mananchik María. Gloria a Dios. Rikusqaykichu. A María chim. Dionisia, Dionisia. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Ñañaykuna. Haykam confiakusun Tayta Diospi. Haykam confiakusun Tayta Diospi. Chiqam confiakusunchik. Allin kawsananchikpaq. Chiqapuni Tayta Diospa propósiton vidanchikpi cumplisqa kananpaq. Imam qampa propósiton vidaykipi, turillay, yachankichu? Ñañallay, Tayta Dios propositonqa qam obran ruwanaykiya. Altoman apasunki, riqsichisunki, allin riqsisqata uywasunki, palabran predicasqaykirayku, payrayku llakisqaykirayku, payrayku waqasqaykirayku. Kaypi kachkan achka. Amén. Waqanku, warmin, aleluya. Amayman rinki temploman, es mayta rin chay religionchu, qam cambiarkunki religionchu, ya munaykichu, wischusunki. Quizás tayta mamayki nisunki, ay, ma, templo, templo, kaynochkanki, qullqita apachkanki, kaynachkanki, chay iglesiaman, manam iglesiamanchu, Tayta Diospa obranmanmi, Tayta Diospa obranmanmi, llapanchik ñuqanchik obranta ruwanchik. Chayna nisunki, imapaq, qam amaña, amin fuerzayki pisinanpaq, hinaspa amaña ñawpaqman rinaykipaq, pero qamqa yachankim, manam ñañaykichu, manam warmiykichu, manam qusaykichu, saqram chaypi kachkan, mana allinmi chaypi kachkan, imata ruwanayki, fuera ninayki, hinaspa ñawpaqman rinayki, vencinayki chay tentacionkunata. Wakinkuna uyarirun, amén, wakinkuna nin, amaña riychu chayman, amén, amaña riychu, chay San Pabloman ama riychu. Kachkanchik Villa El Salvadorpi, karu karupi San Juan de Miraflores, kay kayllapiña quedasun, kay kayllapiña. Ay, hamuchkanki waka Comas lawmanta, amén, chay ama riychu. Es que Tayta Dios yachan kaypi qampaq bendicionniyki kasqanta. Tayta Dios yachan kaypi qam saminchasqa kanaykita, hatun instrumento kanaykita. Hinaspa qam chayta uyarispaqa chaynam aw mejor kayllamanña. Imata munan saqra tibio kanaykita. Munan kay chiri chiri kanaykita. Pero kaypim Tayta Dios uqarisunki fuegota hina. Uqarisunki Chuya Espíritu huntasqa. Maymantam depende. Pimanta, kikiykimanta. Tayta Dios nichkasunki huntakuy, huntachikuy, Chuya Espirituwan. Uqarikuy, ñañallay, mañakuy, aleluya. Predicay, predica, yachachi, willakuy, aleluya. Runa masiykiman, anexokunapi, aire librekunata ruway. Santo Espíritu vidaykiman hamunanpaq, hinaspapas mas unción hamunanpaq. Chuya Espíritu, Tayta Diospa saminchaynin chayamusunaykipaq. Imanasqa mana qampa allin saminchasqachu kanki? Mana kanchu ánimo rimanaykipaq. Mana kanchu Tayta Dios quykusunki huk campo blanco, oportunidad qampaq. Amén, antorcha hina kanaykipaq. Chaypi qam, aleluya, amén, akchinaykipaq. Chaypi qam Tayta Dios vidayki usasunaykipaq. Churaykusunki, aburrikuchkanki. Ni ay, manam riymanchu. Aleluya, chayqa cuentatan qunki Tayta Diosman. Cuentata apasunki Tayta Dios. Oportunidadta qurqayki qanman. Chayqa hatun hatun bendicionmi ñañay. Tayta Dios sirvikuyqa llumpay hatun privilegio, llumpay hatun honra. Chayqa manam cualquierachu chayanman Tayta Dios palabran predicayqa, manam cualquierachu. Tayta Diospa akllasqan, precio pagaq qhari, precio pagaq warmi, valiente warmi, aleluya, fuerza apakuq ñawpaqman, imanaña sasachakuy kanman, maski imaynaña amenazasqa wañuypaq, imaynaña kaspapas, pero Tayta Diosman hapipakun, hinaspa nin, Taytay, aleluya, ari kay pruebapim kachkani, qanmi urquwanki, qanmi Taytay yanapawanki, hinaspa ñawpaqman riy, rin ñawpaqman, mañakun Tayta Diosta, waqakun Tayta Diospa qayllanpi, hinaspa suyan, chiqapuni hay Tayta Dios uyarinqa, chiqapuni uyarinanta yachan, hinaspa rikun Tayta Diospa glorianta. Chaynam kanayki, fuerte kanayki, valiente kanayki, vencinaykipaqmi Tayta Dios hayasunki, hayawanchik. Manam templopi puñunaykipaqchu. Manam qam upa upay upa kanaykipaqchu. Manam hinalla qam ay pruebapi, hinalla, hinalla chay problemawan wischuyña chay problemata, qhipa vidaykita wischuyña, musuqmanta qallariy, allinmi musuqmanta qallariy ñañallay, pero fuerzawan qallariy, fuerzawan qallariy. Aleluya. Maypitaq confiakunki ñañallay? Tayta Diospi. Tayta Diospi. Sichu qam riqsinchikmi, ñuqanchik allin kachkanchik espiritualmente huk tiempo, aw? Mañakuyta munanchik, temploman hamuyta munanchik, hay risaq, ayunakusaq, tutallamanta hatarirusaq, vigilakusaq, taytay hatarichiway, 5 de la mañanata taytay mañakunaypaq, kay llaqta quechuapaq, taytay predicayta munani, hatarichiway nispa, chayna kachkanki, chayna kaqkunaqa allinmi kachkan. Pero chaymanta munankichu hatariyta? Ay, puñuymi aysawachkan, atiymanchu, ma hatarisaqchu, ma risaqchu, ma riymanchu, mana, mana, mana. Imam chay? Saqra, chaymi chiri, chaymi aycha, esa es la carne, ese es el diablo, chayta wischunayki, chayta wischunayki, chayta qam vencinayki. Aleluya, haykam vencinkichik? Vencisun, vencisun, ñañallay, alabay Tayta Diosta. Gloria a Jesús. Amén, amén. Israel llaqtata Tayta Dios rimapayarqa. Hinaspa kaynata nirqa, Isaías 51, leey Bibliata. Amén, leey, leey. Siempre hamu ñawinchanayki Bibliata. Kay ñawinchasqaykita umaykiman churanayki. Umaykiman churaspa kay palabrata, kay palabrapi confiakunaykipaq. Imatataq nirqa? Israel llaqta llakisllapiña karqa. Israel llaqta, aleluya, payqa karqa amenazapi, wañuchiy tiempopi, sasachakuypi karqa. Imaynam a veces ñuqanchikpas kachkanchik amenazasqa, a veces kachkanchik chiqnisqa, a veces kachkanchik llakipi. Amén. Pero kaynata niwanchik Tayta Diosninchik. ¿Sabes imaninmi? Isaías 51, 12, 13. Tayta Diosmi kaynata nin. Tayta Diosmi kaynata nin. Ñuqam kallpanchaqniyki kani. Vencisunmi. Kanqa imapas vencisunmi. Pim kallpanchaqninchik? Tayta Dios. Ñuqam kallpanchaqniyki kani. Manam doctorchu, manam medicochu, manam pastillachu, manam aleluya chay vitaminakunachu. Tayta Diosmi kallpanchawanchikqa. Tayta Diosmi ñuqanchikwan. Yacharankichu? Imanasqataq runakunataqa manchakunki? Amén. Aleluya. Imanasqataq qura hina chakiruqlla runataqa manchakunki? Runaqa qura, qura hina. Rikunkichikchu qurata? Rikunkichikchu waytata? Waytam uya, amén, wiñarun suma sumaqllaña. Chaymantam tumpa tumpataña chakichkanña. Chaymanta chakirun, wañurun. Chaynam runa. Uyarichkankichikchu? Chaynam runa, sacha hina. Amén. Uqarikun sumaqllaña, chaymanta wañurun. Chaymi nin, imanasqam confiakunki chayna runapi? Ñuqapi confiakuy. Tayta Diosninchikqa, aleluya, wiña wiñay kawsaqmi. Él es eterno, eterno, eterno. Aleluya. Mampay wañunchu, wañunqachu. Aleluya, iñinkichu. Alabay Tayta Diosta. Alabay, alabay. Makiykita uqariy. Alabay Tayta Diosta, alabay, alabay. Gloria, gloria. Hatunmi Tayta Dios. Hatunmi Tayta Dios. Wiña wiñaymi Tayta Dios. Chaymi ñuqanchik yachananchik, riqsinayki. Imaynata ñuqanchik confiachwan, amén, runapi. Paymi yanapawanqa. Aleluya. Tayta Diospi confiakusun. Qampas confiakuy Tayta Diospi. Wakinkuna confianku qullqinpi. Ari ñuqa qullqisapan kani. Apasaq kay allin doctorman waway sanoyachinanpaq, qusay sanoyachinanpaq. Apasaq kay brujoman, apasaq kay pastorman. Manam pastorchu, manam brujochu. Tayta Diosmi. Ama confiakuychu pastorpi, ama confiakuychu pi, pi, maypipas. Confiakuy kawsaq Diospi, ni qullqipipas, ni imapipas, ni doctorkunapipas. Wakinkunam tumpata kayna unqurichkan. Yaw, doctor, doctor. Amén. Doctorpa nisqanta corrikachachkan. Imanasqa mana mañakunkichu Tayta Diosta? Hatunmi, paymi kawsayta quwanchik. Paymi ñañaykuna, payman asuykuy, paypa makinman churakuy. Aleluya. Testimonioykita willakunaykiña qam. Aleluya. Tayta Dios sanoyachisusqaykita. Amén. Kaypim kanan testimonio de sanidad. Ñuqa kachkani testimonioyuq. Ñuqa haykakama ñuqa karqani wañunay patapi. Amén. Wañunay patapi karqani. Pero ñuqa Tayta Dios makinpi churaykukurqani. Tayta Dios, doctorkuna operasun kay warmiqa kay kachkan, qiya, qiya kachkan kay higadonpi, kachkan kay intestinonqa ña revientachkanña, wañunqañan kay warmiqa, manaña operasunchikchiki, operakunkichu. Ah, ñuqa nini, munasqaykichikta ruway qamkuna. Manchu manchakun, manchakunichu. Ñuqa nirqani, taytay, munaspaqa kawsachiway, mana munaspaqa wañukusaq makiykipi. Ñuqaqa preparasqam kachkani kawsakunaypaq utaq wañukunaypaq. Munasqaykita ruway. Y chiqapuni mana manchakuranichu. Amén. Paykunaqa chaynallaña. Amén. Manchakunaypaq, manchakunichu. Todavía la sangre. Ñuqa nini, taytay, ma manchakunichu. Taytay, amén, manam manchakunichu, gracias a Dios. Chayna ñuqa nirqani, taytay, imanasqa mana manchakunichu? Mana manchakunichu operacionta, mana manchakunichu wañuytapas, mana. Chaynalla kachkaptiy, mana mikuypas karqachu, son mana atiranichu mikuytapas qanchis punchaw, ni yakuta ni imata. Amén, chayna kachkarqani. Suyrukunawan crucificasqa hina. Gloria a Jesús. Pero ñuqam pay makinpi. Manaña karqachu ánimo, karqachu ni mañakunaypaq, karqachu ánimo ni imapaqpas, ni rimanaypaqpas, mana. Pero ñuqa sunquypi, taytay, munasqaykita ruway, munasqaykita ruway, munasqaykita ruway. Sunquypi. Qanchis punchawmanta. Operasqam kanki, operasqam kanki. Chaymanta, qanchis punchawmanta. Aleluya, sunquyman hamun fuerza, vidayman. Ay, Bibliayta liyita qallarini. Takikuyta qallarini. Aleluya. Kusikuy chayaramun. Saqra wikchusqa. Tayta Diosninchik batallarun ñuqapa, ñuqapa favorniypi. Aleluya. Vencerun. Tayta Diosmi paypi confiakuptinchik ñañaykuna batallan. Saqrata wikchun. Confiakuy Tayta Diospi. Gloria a Dios. Medicokuna hamurun hinaspa niwan. Amén. Huk doctora nin, kay warmiqa ima allintaq kachkan, uyanta qhawayki, rosadita kachkan uyan. Ña doctor huknin niwan, pichqa hamurqa chay. Huknin niwan, imataq nuwanchik kasunki? Ma nanawanchu imaypas. Allinchu kachkan, ari allinmi kachkan. Qhawapaya. Chaymanta ya manach kaytaqa imataq pasarun? Examinasqa huktawan. Imataq? Ña kayqa allin kachkan. Mana necesitanchu operación, ni operawanchu. Chaymanta altaman churawan. Amén. Yaqa chaypi karqani, yaqa 17 punchaw hospitalpi. Pero ya 7 punchaw kikin ya manaña karqachu fuerzapas. Saqrapas hamurun, asikuspa ñuqata qayllanpi wañunkim nispa. Quykuwan natapas aparamuwan, amén, kay visionpi rikuchiwan nata. Amén, iman chay ataúd. Chay ataúdta, ataúd kasqa yana yana. Yana ataúdta, kaypim hamkanki. Ñuqa sunquymi poder la sangre saqra mana allin. Saqra llulla saqra. Chayna kachkani, batallachkani, saqra asipayawachkan. Señor reprenda al diablo. Chaymanta puñurusqani. Puñurusqani, chay sueñosniypiñataqmi ñuqa kasqani jovenchalla. Yaqa 15 años, 16 años, 14 años. Hinaspa ñuqa chay chayrusqani parque, suma sumaq parqueman. Chay parques kasqa nalla, waytalla, waytalla, tukuy clase waytalla, waytalla, waytalla. Ñuqañataq kusisqallaña chay suma sumaqa, amén, kay sumaq el viento, wayrachapina, suma sumaq chay mana llumpay intipichu nitaq chiripichu, suma sumaq suave. Chaypi ñuqa sumaq pachayuq kasqani, hinaspa kasqani ágil, ágil, kurrillaña, kusisqallaña, kurriykuni waytapa ukumpi, waytapa ukumpi, waytapa ukumpi. Chay sueño levantaruwan, chay sueño kusirachiwan llumpayta, imayna sumaqtaq chay lugar. Taytay chay cielochu karqa, may lugarta karqa chay, nispa tapukuni, amén. Pero suma sumaq lugar. Chaymanta saqraman hamunñachu. Ni más saqraqa, ni kunankama hamuwanchu. Chay unquypi débil kaptinchik hamusunki saqra. Uyarichkankichu puñuqkuna. Si qam kanki débil espiritualmente, saqraqa aprovechakunqa. Ay, kay problema, qullqi kanchu, wawallayqa, ay qusallayqa, imanasaqtaq, imana kay vidaywan, chaynaptin saqramusunki. Sichu qam nisunki, taytay qanwanmi kachkani. Arí kachkanmi kay problema, kaypas taytay, makiykipim kachkani. Fuera Satanás, ñawpaqmanmi risaq. Saqrata wischunki. Aleluya, allinmi kanja vidayki. Allinmi kanja vidayki. Amén. Así que ñañaykuna, ninmi imanas qamkuna, Isaías nin confiakunkichik chay runapi, wañuq runapi, imaynam chay sacha, amén, wiñan chayta ismurun, chaynam runa, nin. Yachay chayta, haykam entiendichkankichik. Chaynam confiakusun Tayta Diospi. Amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Romanos libropipas nin 8:35, amén. Chaypi ña ñam tukusunña, amén. Aleluya. Kaypi nin, aleluya. Apóstol Pablo. Gloria a Jesús. Amén. Pitaq nin Cristopa kuyakuyninmanta ñuqanchikta rakiwasun. Chiqap kasun cristiano, uyarichkankichikchu. Amén, puñuchkankichikchus. Ya, ya voy a dejar todo ya, mejor. Ya, alaba, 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 alaba. Kay palabran sunquykipi quedanan. Batalla ya, batalla. Hayasqa kanki chay puñuy vencinaykipaq. Vence, vence, kunanmanta practicay. Vence, gloria a Jesús. Alabay, alabay Tayta Diosta, alabay. Pitaq Cristomanta ñuqanchikta rakiwasun. Sasachakuychu. Imataq ñakarikuychu, qatikachaychu, yarqaychu. Pitaq. Aleluya. Romanos 8:35, 39. Chiqanmi Tayta Diosta qam kuyanki, manam pipas rakisunkichu. Haykam kuyankichik Cristota. Haykam Cristopi kawsachkankichik. Haykam chiqapuni vidaykichikpi Cristo. Qarikuna, haykam vidaykichikpi Cristo. Aleluya. Sichu qam kuyanki payta, pitaq rakisunki paymanta. Manam pipa rakisunkichu. Ni prueba, ni llaki, ni yarqay, imam imapas rakisunkichu. Ni qam ninki sapallaymi kani, manam pipas kuyawanchu. Pero iman hukusunki chay, Tayta Dioslla aswan kuyasunki. Ma ñuqa preocupakunichu, pitaq ñuqata kuyawan, ñuqaqa. Sichu ñuqanchik piensasun, ay, manam kuyawanchu waway, mana kuyawanchu hermanoy, manam kuyawanchu qusay warmiy, ninki qam. Ama chayta niychu. Principalmente, qam yachankim Tayta Dios kuyasunki. Tayta Dios qam kachkanki paypa makinpi. Paymi obrata ruwanqa pay kuyasunaykipaq wawaykikunapas. Gloria a Jesús. Paymi obrata ruwanqa. Confiakuy. Batallay ñañallay. Iñikuy Tayta Diospa palabranpi. Aleluya. Así que ñañallay, manam pipas ñuqanchikta rakiwasunchu. Amén, manam pipas. Aleluya. Verso 38 nin, kaynata, chayraykum yachakuni, wañuypas, kawsaypas, angelkunapas, mayna atiyniyuqkunapas, mayña munaychakunapas, kunan kaqpas, hamuq kaqpas, altopi kaqpas, ukupi kaqpas, nitaq ima unanchasqa kaqkunapas, Señorninchik Jesucristomantam. Diospa kuyakuynin quwasqanchikmantaqa manam imapas rakiwasunchu. Manam imapas rakiwasunchu. Cheqap ñuqanchik payta kuyaptinchik. Chaymi nirqa, qamkuna ñuqaman asuykuwaychik, ñuqapas asuykusqaykichik. Qam rakikunki, ñuqapas rakikusaq. Entonces, pimantam depende pim? Kikinchikmanta. Chaymi Diosninchik ñuqanchikta unanchawarqanchik munasqanchikman hina kawsananchikpaq. Chaymi sutin libre albedrío. Amén. Aleluya. Qam munaspaykim, qam batallanki Cristo makinpi. Sichu cobarde kanki, atinichu, culpayuq kanki qam. Venciytachu munanki icha manachu. Aleluya. Tukunanchikpaq Primera de Pedro 5:7. Imaynam ñuqanchik kawsananchik? Tukuy llaki, llaki, amén. Llakinchiktapas Diosman saqiychik. Llakikichiktayá. Llakikichiktayá Diosman saqiychik. Paymi qamkunamanta nanachikuqa. Amén. Él tiene cuidado de vosotros, echando vuestra ansiedad sobre él. Paymi imapas problemayki kan, llakipas kan, entonces qam imananaykim makinman churanayki. Aleluya. Amén. Chaymi ñañallay, Tayta Dios makinpi kawsasunchik. Sichu ñuqanchik cheqapuni Tayta Dios makinpi humillakusun. Gloria a Jesús. Willakusun ima pasawasqanchikta. Cheqapmi pay yanapawasun. Aleluya. Hinaspanchik hawkayayman churawasun. Llakipiña, imaynaña vidayki, ima preocupacionña vidaykipi kaptin, payman willakuptiyki, paymi qusunki hawkayayta. Gloria a Jesús. Chay kay palabra uyarisqaykita qam repasanayki wasiykipi runakunaman yachachinaykipaq. Amén. Runakunam ninku, aleluya, mana yanqam evangelio. Imatataq ruwan evangelio? Aleluya, ñuqanchik yachanchik ima ruwasqanta. Evangelium runa yachiwanchik. Evangelium apuyachiwanchik. Runa evangelium kusichiwanchik, hawkayachiwanchik. Allin kawsayman apawanchik. Evangelium wiñay kawsayman apawanchik. Aleluya! Chayta yachaspaykim qam willakunayki runa masiykiman. Sayariykusun ñañallaykuna. Runakunam llakin, runakunam ñañaykuna waqan. Gloria a Jesús. Mana munankuchu kay evangelio chaskiyta. Hinallam paykuna waqanqa, hinallam paykuna llakinqa mana Cristota chaskispa, mana Tayta Dios palabranta chaskispa, wikchupakuspa, ama chayna kaychu. Qam uyari, humilde warmi kay, humilde qhari kay. Imata qam kanki? Uru hinam qam kanki Tayta Diospa qayllanpi. Payqa hatunmi, payqa unanchaqmi, paypa makinpim runakuna, paypa makinpim kay pacha, hanaq pacha, uku pacha, paypa makinpim kay, aleluya, kay inti killa, kay ima lamar hucha, kay pacha, imapas paypa makinpi. Ñuqanchik kanchik uchukchallam. Ima ñuqa hatunchakusun. Imayna ñuqanchik rebelakusun. Ni taytay, mana rebelakuyta munanichu. Watan watanmi rebelakurqani, ignoranciaypi, mana riqsispaymi. Kunanmi taytay riqsikuyki. Kunanmi taytay yachakuni qam kawsasqaykita. Aleluya, willakuy Tayta Diosman vidaykita. Ari taytay, vidaymi kachkan iskayrayasqa, vidaymi kachkan llakisqa, vidaymi kachkan rebeldiapi, taytay pampachaykuway. Yanapaykuway niy, yanapaykuway. Chuya Espíritu hamuy vidayman. Santo Espíritu hamuy vidayman. Oh, relebebebe kima ribayasaya. Taytay yanapay. Yanapay papallay llapallan quechua rimaqta. Uqariy taytay predicadorkunata taytallay. Uqariy papallay uqariy. Mañakuy chaypi aylluykipaq. Mañakuy chaypi vidaykipaq. Riqsikuy, riqsikuy. Urikima riwayasaya. Aleluya, aleluya. Wischuy llapa supay llapa mana allinta. Aylluykumanta taytay. Sanuyachiy unquqkunata. Glorificakuy papallay. Glorificakuy Diosllay. Y relevebey kima riwayasaya. Taytallay. Taytallay Diosllay. Qam yachankim papay, pim necesitan sanidad. Mañakuykim papallay, kay llaqtaykiwan, taytay, glorificakuy, glorificakuy, glorificakuy taytay, unquqkunapa. Aleluya, especialmente mañakuyki, chay cuñadaypa, Rebeca Rivera, taytallay, makiykita churay, llakipayaykuy. Kuyakuyniykita taytay. Urikima ribababay. Achka ñakarichkanku hospitalpi. Halay wakinkuna huchanrayku. Wakinkuna pruebata apachkanku. Pasachun chay pruebata. Y releveykima ribabayasaya. Mañakuy, mañakuy. Mamaykipaq, wawaykipaq, vidaykipaq. Taytay pampachaway ni. Aleluya. Llamkasaqmi qampaq. Chaypaqmi salvawarqanki. Manam salvawarqankichu. Aleluya. Munasqayta ruwanaypaq. Salvawarqanki. Kay vidayta akllarqanki. Obrayki ruwanaypaq. Ruwasaqmi ni. Ruwasaqmi. Pampachaway taytay. Pampachaway Diosllay. Aleluya. Adoray Tayta Dios, adoray. Aleluya. Huchaykimanta wanakuy. Riqsikuy huchaykita rumi sunqu kasqaykita. Riqsikuy vidayki mayna kasqanta. Ñakasqa purisqaykita. Kusa tukusqaykita. Yachaq tukuy kasqaykita. Aleluya. Tayta Diosmi yachayniyuq. Pay sapallanmi yachayniyuq. Aleluya, aleluya. Taytay, qammi riqsiwanki. Yachanki ima ruwasqayta. Riqsinki pensamientoyta. Yachanki ima Ruwasqayta. Yachanki ima ruwasqayta. Taytay, qammi riqsiwanki. Yachanki ima ruwasqayta. Riqsinki pensamientoyta. Yachanki ima munasqayta. Yachanki ima munasqayta. Maymantaq risaq taytallay, qayllaykimanta. Maymantaq risaq papallay. Urqu puntaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki, qawawachkanki, lamar quchaman chayaykuptiypas, chaypim kachkanki. Qhawawachkanki, qhawawachkanki, chaypim kachkanki, qhawawachkanki. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuyta. Aleluya, sumaq Dios Taytay, mayna hatunmi qampa kuyakuyniyki. Huntaykuway kay sunquyman, sumaq chuya kallpanchakuyta. Almaymi yakunayasqa, qanmanta Señor Dios Taytay, Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Almaymi yakunayasqa, qanmanta, qanmanta Dios Taytay, Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Espirituymi qayakamusunki, yanapaway allin kawsanaypaq. Ari Taytayni, yanapaway, qampi confiakusaq kunanmanta, sapallaykipi confiakusaq. Yachachiway mastaraq, Taytay. Runakuna llakin qamta mana riqsisuspayki. Y requema ribayasaya. Wischuy millay unquyta, wischuy, wischuy kunanpuni. Y requema ribabayasaya. Uqariy, Taytay. Llakisqakunata, Taytallay, unquqkunata. Churiyki Jesucristopi mañakuyku. Llapayku mañakuniku, Taytallay. Gracias, Jesús. Gracias, Taytallay. Aleluya, sitiochaykichikman. Gracias, quspanchik. Kay palabrapi confiakuspanchik, ñañaykuna, gloria a Jesús. Confiakusunchik. Uqarikusunchik, ñañaykuna, gloria a Jesús. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Haykam kusisqa ñañaykuna, amén. Kusikunchikmi. Aleluya. Saludawachkanchik. Aleluya. Llaqta masinchikkuna, amén. Chaymi compartinayki, comparti qichwakunaman ñañaykuna. Uyarikuchunku. Amén. Hermelinda Mendoza, Tayta Dios saminchasunki. Sonia Montalvo, Yoshi Chin, Maruja Urpi, Elsa, Peter Lazo, Maribel Tikyakuri, Marita, Dios te bendiga, Mari, amén. Mariluz Puente, Robert Quispe, María Quispe, Regina Astupillo, Tayta Dios bendisaminchasunki, Margarita Marca, Leonidas Flores, Erika Quispe, Gabriel Sarmiento, Tayta Dios saminchasun, Gabrielito, Wilman Ruiz, llapaykichikta Tayta Dios saminchasunkichik, ñañallaykuna, haykam kusikunchik, amén. Llaqta masinchikkunawan, Tayta Dios, aleluya, uqarichun obrerokunata, amén, llaqtakunaman rinanpaq, kusikunchikmi, gloria a Jesús. Aleluya, gracias Jesús. Chaymanta mañakunpas, aleluya, amén, aleluya, oración, mañakun oracionta, gloria a Jesús, aleluya, amén. Wakinkuna, makichanchikta uqariykusunchik huktawan, Tayta Diospa qayllanpim kachkanchik. Provechasunchik Tayta Diosninchik ñuqanchikwan kasqanta. Hinaspayki niy papallay, sichum qam kachkanki unqusqa. Aleluya, niy taytay. Aleluya. Makiykita churaykuy vidayman. Makiykita churaykuy taytallay. Amayna kaspayki Diosllay. Gloria a Jesús. Taytallay. Churay makiykita. Wischuy unquyta. Atiyniykiwan manam qam cambiankichu, hinallam kachkanki, hinallam kawsachkanki. Pampachaykuwayku mana iñiyniyuq kasqaykumanta, iñiyta quwayku taytay. Iñiyta mañakuy, mañakuy iñiyta. Gloria a Jesús. Qhaway taytay kawawayki. Rebeca Rivera, taytay uqariy, uqariy taytay Robert Nilo. Aylluntapas saminchay Robert Nilo mañakamuchkan. Nadia Yocayasi unquchkan paypas taytay sanuyachiy, sanuyachiy kay wawaykita. Paulina Capcha paypas taytay unquchkan. Gloria a Jesús, Jacqueline Gutiérrez. Aleluya. Manam kanchu llamkakunanpaq. Taytay punkuta kichay, mañakusqankuta uyariy, mañakuy munasqaykita chaypi. Tayta Dios kachkan chaypi, mañakuy, mañakuy. Aleluya, sichu qam mañakuwanki. Aleluya, huchaykimanta wanarukunkiña. Kunan mañakuy, munasqaykita mañakuy. Taytay uyariway, qammi ñuqawan kachkanki. Arí predicasaqmi, willakusaqmi. Manañam kayna kawsakuyta munaniñachu. Gracias, Taytallay, gracias. Gracias, Taytay. Amén. Gloria kachun Taytanchikman. Chaynam despedikunchik kay lugarmanta, manam. Aleluya, Tayta Diosmantachu. Paywanqa wasinchikman pasasun, may risqanchikpim pay ñuqanchikwan kanqa. Haykam amén nisunchik, amén. Paywanmi kawsakusun, chuya vidaman yaykusun ñañaykuna. Amén. Makichaykichikta uqariychik, amén. Tayta Dios saminchasunkichik. Aleluya, gloria a Jesús. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.